Hayi Botaras. Awoy. Yathini Jamani? Ayiri uzithi. Uthi nakum Jamani ndakubona apha nkenge uma kunebhaqanga. Yo. Yagodusa mntana elitsha. Yagodusa lena mntana elitsha. Kunjalo nje mntana wami. Ndinespecial for yona cha. Ndivile nami that's why ngisizame sinapha kuwe ndivile nami yes iyavaya iphepha hayi baxelela uba wenza njani nami ndizoqunisa loo nto apha kuwe ngoku ayi-9 into yenzayo wena inye kuphela ungena kufacebook ufike ushare Tornado Tenteni ewe emva koko umbone ucofa ufollow aya yanibahamba Ramas ngemva koko Jamani xa ugqiba ucofa ufollow uya phaa kwilinki yokugqibela eza kusa kwi-EP Jamani ngoku into engathi iyacala leyo yakho ngoJamani elda kaloku xa ufuna utshaya awusukuzisa intloko lewe iyatyalwa ayi-9 uyinkcenkceshele ngabandixelele kanjalo kaloku mna Jamani batheni ayi bathe uyeza nje unikwe iibheki eziyi-26 apha Jamani then 36 yakho aya i-easy lewe ndiringa ngayo ayi-9 okay kutheke Jamani ungena kufacebook aya ufike usetshe Tornado Tenteni okay iBada Village kufacebook qha nothi kwenyini mamela elda ubuyafuna utshaya intloko igcwale kodwa uba ufuna utshaya thetha ke ayi-9 mamele ke Jamani hayi imnandi ngomamelana le nto ayi uyeva okay Jamani ufike usetshe Tornado Tenteni kufacebook xa ugqiba osetsha pha ungene kulaa page yakhe uzawubona ntoni ilinki ayi-9 ubona kwakho ilinki pha ungena kulaa linki laa linki kukhomba apha emculweni wakhe koodistro kids ziyo zonke nto ayi-9 because umjito ukhona everywhere umac uyabo ngesithi yenye inetwork qha ke ngoku akayo network umjita yiBada Village eyedwa so le ngomo yona lena yinto ithi igama layo kodwa ndithande yona yo ithi le nto lena isegazini ndinehlula ndindedwa njengam ke ayi-9 uyabona iimejenti ezininji apha ekasi ndizohlula ndindedwa ngoba ndindedwa umntu onespecial esithi thengisa iibheki zam eziyi-27-26 then kulaa 27-26 i-20 yeyam wena i-7 yeyakho aya wawuke wayiva phi into njalo zange ndayiva naphi lo we ncasa ayiri jonga ungalali ungasetshanga phaa ndiza ndikubhale eza abanye kalo ayi-9 irasta libhizi aya then liyalibala uyabona naxa ukhuphe le ndoda ilizwe lonke liba bhizi uthengimaka nele ndoda Tornado Tenteni nayo ingathi ngekubhalela apha esandleni akho ngqathi nansi Tornado Tenteni okay ORNDONTENTE ngoku Jamani ke ngoku mna ngoJamani ndisimtshaya ngoku nje Jamani soyenza njani aya ngoku uzawufika nje ulike ubuye ne-screenshot ndibone uba hayi u-elda uyenzile le Jamani Jamani kubi nguwo phambili ngoJamani ngoku funeka ndiqandise le-screenshot ayi-9 le nto iphezu koba konyuswe ntoni umculi abe phezulu abe sezingeni andanobe yandiva kaloku ndithetha apha ngo-Achuzi uTornado Tenteni lo ebekusandoti matsanatshana hello matsanatshana siyanibonana ninjani yeva wabuya wathi ndisaya ehlathini ndisayoti nkwe okomzuzwana nje uyeva wabuya wathi mabenzane bamamatheke wawukhona aya wawubungekho le minyaka yonke hayi benikhona mani but masendivaya manaya hamba aya ulike ubuye noko ukho kude apha edusini hayi my lord hayi